Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun neie Pokémon Spiller maache mir mat iech zesummen de Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 24. Sou, lescht Kéier si mer jo hei soss zu Flatbuerg ukomm. Wat stung scho méi um Schëld do? Hu mer gesinn, lieft hei jo schonn direkt um Mier. Voilà, d'Stad déi sech am Waasser spigelt, Flatbuerg. Naja, dann looss eis e bëssen erkënnegen. Kucke mer e bëssen hei ronderëm, schwätze mer e bësse mat de Leit. Ah! Ok, praktesch. Deen. Ok. Dann musse mer e Sust fannen. En Här, deen d'Attacke. Dat ass, dat ass richteg praktesch, well den Här, dee léisst dann verschidde Pokémon Attacken, déi mer guer net wëllen, einfach vergiessen. Wéi gesot, dozou zielen och esou Attacke wéi WMen. Oh cool, TM 48. Wat ass dat dann? Ah. Okay, dat heescht, dat ass TM ass fir d'Fäegkeeten ze wiesselen. Wat gi mer mol eng Kéier kucken. Ok, ok, richteg praktesch. Richteg praktesch. Also kompetitiv gesinn ass dat, wéi gesot, zumools der musst bedenken, esou Attacken, Fäegkeeten, soe mol der hutt e Feier-Pokémon mat Fäegkeet, déi dann eben d'Feier absorvéieren, oder ëmgedréint, H2O, ech mengen Absorber, dee kennt der och. Dat heescht, wann der déi klaut dee Moment, kritt där de Virdeel an ech mengen dat ass wierklech nëmmen e Pluspunkt bei esou enger Attack. Eenzegen Nodeel natierlech ass et muss ee strategesch spillen, kann een net einfach soen oh elo hunn ech nëmmen nach 3 Attacken, schued, anstatt déi wéilt ech awer eng Attack déi KP ofhëlt. Wéi gesot däers ginn et der och vill déi just 4 Attacken dran hunn. Ah maja tiptop, hun ech mer scho bal geduecht dass hien en Attackenverlerner. Soll mer dat mol eng Kéier testen? Kommt mer testen dat. Wat fir Pokémon soll eng Attack vergiessen? Ah mir hu Karpador, komm mir loosse Karpador Platscher vergiessen. Ah schued, well en eng huet kann en déi net vergiessen. Dat ass elo leider schued. Äh, ja, da komm, huele mer hei beim Paneko. Och soss eng. Ah, wäert bestëmmt soss d'Häertner besëtzen. Traumvogel wäert der awer bestëmmt zwou hunn. Voilà, souguer 4. Ähm, voilà, Erstauner. Si ass nämlech och elo bestëmmt grad erstaunt, well ech hir d'Attack verléiere loossen. Zack, a fort ass den Erstauner. An elo fir ze kucken, wéi war dat scho méi, Pokébox. Sidd der, elo ass d'Attack net méi drop, respektiv kënne mer jo einfach eng nei beibréngen oder se einfach esou loossen. Wéi gesot, an dat Bescht bei der ganzer Geschicht ass, mer mussen näischt dofir bezuelen. Top. Voilà, den Attackenverlerner. Die Stadt am Kanal. Kéint ee jo bal mengen, also hëlt dat elo net béis, mee hei ass Réimech. An ups, an hei ass e Kampf. Na Barry, kënns de awer ëmmer am schlechte Moment. Ja natierlech. Aha. Ok, dat heescht hie wëll eis préiwen, fir ze kucken ob mer iwwerhaapt würdeg sinn fir den nächsten Orden. Da si mer mol gespaant Barry. Ah Gott, Barry. Ëmmer erëm de selwechte Feeler. Kuck. Luxtra freet sech schonn drop en ass elo grad gesprongen. Oh, praktesch, praktesch, dem Barry säi Staravia ass elo wierklech méi schnell dann. Sinn ech dann elo mol gespannt wéi en sech mam Roselia leet. Wéi gesot, ech war elo schonn erstaunt vum Staraptor, seet ech do, an awer och just se well en sech weiterentwéckelt huet, dass en eben deementspriechend méi héich elo ginn ass. Wéi war dat elo schonn méi? Ech mengen wann ech déi benotzen, hien huet Giftnorn. Probéiere mer einfach mol eng Kéier aus. Ah nee awer net. Ech hat gemengt hien hätt als Fäegkeet Giftdorn gehat. Ok Barry, elo muss de mer awer weisen. Tja. Ah cool. Eise Luxtra ass grad Level 37 an de Knospi grad Level 31. Top. Scaraborn. Ja natierlech wiessele mer et. Mee cool dass en e Skarabon huet. Mir war guer net opgefall dass en lescht Kéier schon e Skarabon gehat hat. Oder hat e lescht Kéiers nach guer kee Skarabon? Na egal. Also da géif ech einfach elo soen, da maache mer hei Flammenrad a fort ass en. Na komm mir ginn him eng Chance. Ech maachen hei Steigerungshieb einfach. En huet jo nach zwee Pokémon. Mat deenen zwee misst et awer nach machbar sinn, meng Pokémon awer nach gutt ze schwächen, respektiv den een oder den aneren ze besiegen. Ech wéilt gären eng Glut probéieren, ech just eng, dat wäert e bestëmmt net ëmbréngen. Voilà. Den Déngen ass just, ech kann just Steigerungshieb benotzen, alleguerten déi aner Attacken géifen en direkt ëmbréngen. Ech wëll elo just gäre kucken, wéi hie sech mam Scarabon uleet. Okay, okay. Ech muss séier mäi Pokémon wiesselen. Muss ech kucken, wien de sech da géint mäi Podex uleet. Okay. Äh, machen wir einfach Giftschock. Oh nee. Barry, mäi Pudox. Nee, ech muss soen, en iwwerrascht mech awer positiv, de Barry. Ähm, also wann ech mech drun erënneren, wéi seng éischt Kampf géint eis waren, ech hunn e jo komplett zerstéiert. Hei gesinn ech awer wéinst, wann ech him géif eng reell Chance loossen, fir mech kënnen unzegräifen, dass en awer richteg Schued kéint maachen. Eisen Xpert elo grad op Level 34 komm, probéiert grad Biss ze léieren. Wat huet e scho méi fir Attacken? Nee, e behält déi déi en huet. An duerno de Panferno 37 an e Ponyta. Jo komm mir wiesselen. Ech weess, dat ass elo fies, dass ech elo de Ponyta einfach esou erëm zerstéieren, mee voilà. Obwuel, wéi et schéngt ass Ponyta awer säin Pokémon. Mir loosse villäit e bësse Chance mat, wat, komm mir wiesselen einfach mol de Pokémon. Wisou, den huet grad zum Ponyta ënne geschwat, dass e scho méi schwéier Situatiounen hat. Komm mir loossen den Barry awer e bësse méi. Ok, Agilité, der wëll gär dass säi Ponyta zimmlech séier ass, deementspriechend kann et och direkt ëmmer ugräifen. Ech setzen einfach mol Superschall. Erëm Agilitéit, ok, ok. Dat heescht dir baut beim Ponyta wierklech op Schnellegkeet fir direkt kënnen. Kann ech mer gutt virstellen dass Ponyta eng staark Attack dran huet. An dann Giftzahn. Schued, Ponyta huet sech leider selwer geschloen. Ähm, ja. X-Bad kéint e bësse méi duuss gewiescht sinn. A wat seet en elo? Ok, da weis eis Barry. Ech setzen extra Superschall nach eng Kéier an, just dass du mer et weise kanns. Agilitéit. Ah, dat war éischter de Moment elo fir unzegräifen an net Agilitéit. Bon, vue que dass e vergëft ass, gräifen ech elo déi ganz Zäit mat Superschall, wann hien weiderhi bei Agilitéit bleift. Ah, schued. Ok. Ja, déi éischt Kéier wou et mer wierklech e bësse leed deet, dass ech géint e gewonnen hunn. Ech mengen den een oder den klengen den een oder den anere klengen Effort huet een awer dra gesi beim Barry an voilà, en ass awer iergendzwéich awer och e Kolleg, och wann en e Rival ass. Jo Barry, et ass wierklech just e klengt bëssen da. Ah sou Barry, kloer, kloer. Dat wéilt ech gäre gesi wéi s dech kröns. Ah, den arme Barry. Wieso, den huet sech richteg elo dës Kéier dru ginn. Also ech hätt him dës Kéier gären de Sieg gegönnt. Dat ass sou schued. Ech mengen wann hien seng Opstellung vun der Equipe aneschtes hätt wär et besser. Ech weess net wisou hien Staraptor als alleréischt do benotzt. Fliegender Sinoa, Der Text ist verwittert und unlesbar. Fliegender Sinoa? Dat ass e bësse komesch. Ass dat Sinoa huelen ech mol un, dass esou dat Vollek hei op Sinon heescht. Si Sinoa. Also ech wëll elo net erëm en Thema erëm lasstrieden, mee voilà. Gi mer einfach dovun aus, dass Sinoa déi Leit sinn hei aus der Insel. Jo, do sinn et entweder Leit déi fléien oder deemools Leit déi hei mat iergendeppes geflu sinn. Schloss verschlossen, öffnen, ok. Cool, dat interesséiert mech elo schonn, dat fliegender Sinoa. Ech si mol gespaant wat e Sinoa ass. Ech géif wierklech drop tippen, dass d'Leit hei Sinoae wäerten heeschen. Ah cool, si hunn och eng Bibliothéik. Ech géif soen, da fanne mer villäit och hei mol eppes. Ok, mer musse ganz lues sinn. Mir ginn einfach jiddweree stéieren. Ah, schued. Ech hat mer elo geduecht, dass mer hei villäit iergendeppes zu deem Thema Sinnoh géife fannen. Ja, leider kréie mer kee Buch gelies. Awer dat Schëld. Do stoung jo, et däerf een näischt iessen. Ah jo, mir iessen et net, da géifen se soen, datt eise Pokémon dat jo kritt. Ah! Jo, Mythen aus Sinnoh. Okay. What? Hunn ech dat elo hei richteg gelies? Nach eng Kéier. Okay, net dat. Och net dat. So. Ech, okay. Ech mengen dat wat mir hei grad liesen, si scho Klengegkeeten, déi mir elo an 20 Deeg, 24 Deeg dorëmmer wäerte spillen, an zwar am Pokémon Legend Arceus. Well den Déngen ass deen, hei soen se jo de Band dee geschmiedet ginn ass, fir dass se am op der Wiss optauche wéi elo haut dowéinst. An hei dat mat deene Froenzeechen, dat wat et ass, all Kéiers Froenzeechen, ech hoffen dass mer dat vläit nach gewuer ginn, respektiv hei hu mer nach nach Regaler. Okay, mol kucke wat dann hei dra steet. Okay. Also si schwätze mat vun 3 déi erof. Ech huele mol un, vun deenen 3 ka jo bal nëmmen Vesprit an alleguerten déi aner gemengt sinn, also déi aner zwee. Schleier des Mythen. Okay. Da war et. War dat doten net Sinnoh? Dach. An wat ass dat mat Schleier? Ok, ech hei ass dann, ech wëll elo net soen déi éischt Kéier, mee wéi krass et kléngt, hei ass dann eng Äntwert esou gesinn op dat wat d'Mënschen an der Pokémon Welt iessen. Der hutt et alleguerte mat mer gelies da. Natierlech liese mer weider, och wann et elo scho krass ass. Also ech si baff. Do méi ech liesen, do méi baff ech sinn. Fir iech grad ze erklären, wéi ech mech grad fillen, Kennt der de Meme wou, wien ass et scho méi, John Lennon oder keng Ahnung, deen dann esou beim Kapp esou mécht, als géif säi Kapp explodéieren, esou deen Poah! Maja, grad esou fillen ech mech grad. Déi Informatiounen hei iwwert Legenden a Mythen, ech sinn wow. Dat heescht u sech, Pokémon, déi hu sech, déi verteidege sech just wéinst dat vun deemools. Ech sinn. Okay. Okay, ech sinn zwar nach ëmmer baff. Also dat waren wierklech elo puer Saachen. Ah, oh, nach méi. Okay, da waart, da gi mer mol eng Kéier op déi aner Säit. Sinn erstaunt, well du déi gréng Volkssagen aus Sinnoh. Ah, oh, et sinn, oh freck, dann hu mer jo nawell hei puer ze liesen. Da fänke mer mat der erster Sage un. Jo, effektiv, dat wat mer do hunn, dat ass wierklech super erkläert. Och elo fir Kanner, wéi gesot, och dass si dat géife verstoen. Ok, dat hunn ech elo net richteg verstanen. Do war e Mënsch, deen huet bei de Pokémon hunn owes. Oh, dat ass, also hei si wierklech mega philosophesch Dénger dran, also wow, ech ginn ëmmer méi erstaunt heivunner. Okay. Ja, dat ass schued, dass dann an der Pokémon-Welt net méi esou eng Zäit ass. Mythos des Schreckens. Wat fir e Pokémon kéint dat da sinn? Et ass schued dass se dat elo net wäerten erwähnen. Die Geschichte von Anbeginn. Okay, okay. Okay. Jo, dat wat mer u sech hei am gaange sinn ze liesen, dat ass u sech d'Entstéiung vu Sinnoh. Mä wéi gesot, just nach fir nach eng Kéier, kuckt Dir die Geschichte von Anbeginn, also jo natierlech, voilà, am Ufank war Chaos. Mir kéinten et e bëssen op eise projezéieren, am Ufank war näischt. An duerno Undurchdringbarer Strudel des Seins. Jo, géif mer einfach soen, schwaarze Materie fir eis. An duerno an der Mitte erscheint en Ee. Dat war dann, an eiser Welt war dat den Urknall. Just an deem Ee bei hinne war dann eben den Urwiesen, wou mer awer wëssen, dass den Urwiesen u sech Arceus ass. Arceus ass esou gesinn dann den Erschafer, an dozou huet en dann zwee Geschöpfer erschaf, d'Rad vun der Zäit an de Raum. Dat heescht, u sech war dat dann dee Moment d'Palkia an Dialgia, wat se erschaf hunn. An duerno huet en 3 weiderer erschaf. 3 weiderer, ech huele mol un, dat wäert dann Vesprit an seng aner zwee Kollege sinn. Déi zwee sprachen e Wonsch an esou entstand Materie. An déi 3 sprachen e Wonsch an esou entstand Geescht. Wéi steet dann Giratina zu deem Déngen? Immerwährenden Schlaf, jo. Ok, jo, nodeems dann dat kreéiert war, jo, dowéinst ass Arceus ni gesi ginn. Also ech muss soen, dat ware richteg top Infoen déi mer hei gelies hunn. What, hunn ech dat elo richteg gesinn dat Bild dobannen? Ah ok, ech hat scho bal geduet et wär dat eent Bild esou wat mär kennen, ech mengen Nachthimmel oder ech weess net méi wéi et heescht, mee cool. Op jiddefalls wow, ech si baff, also mär hunn hei vill Saache gelies, Entstéiung vu Sinnoh, wow. Ech, also ech sinn elo wierklech e bëssen, naja, da gi mer hei erof. Mir hunn natierlech do d'Liga, pardon, d'Liga, d'Arena. Gesitt Der, esou duerchernee sinn ech. Ok, hei ass dann den Dock. Wat hu mer dann hei? Haus vum Eldrich, ok. An hei an der Arena ass et Adam. Der Mann mit Muskeln aus Stahl. Oh freck. Da mengen ech wär et eventuell besser bëssen ze trainéieren. Oh, hei ass jo kee Mënsch. Ok. Naja, da gi mer mol eng Kéier hei bei den Eldrich eran. Mol kucken. Oh, ok. Schued, leider scho fäerdeg. Mä eise Partner, de Reservoir 30 Grand-Rue an der Galerie Neuberg. An jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech, loosst eis e Like an da gesi mer eis bei der nächster Kéier. Ade!